Siya daw, you just play my milk. Eh, pag-drink na, mabasa na akong bra o gatas. Padali naman. Eh, nga bata. Naman, mag-drink ka. Okay. Okay ba? Sleep ang baby ni mama. Sleep ang baby ni mama. Kan? Mag-sleep na si Hasan, Hasan! Yalla! Hasan, yalla! Drink ng milk. Wait, ang baby ni mom. It's long time we not make video because I cannot make video because my phone, my son will take it from me. Kaya mas profile na ugan mga dulom on mas ini. Okay. Nak, minzaman, mapisawi og video. I cannot make video because my son is too much kuan. Look this, what happened when I cook something in the kitchen. But then kita ang oil, boom. Ang oil. I hate oil. He kill me.
I'm just joking. Kam na mag-drink na og milk kay mag-video si mama na. Bahay! Dali na mag-make og video si mama, be. Mag-drink na. Milk si Hasan. Baby mo na ni mama si Hasan. Give og milk si mama. Mag-drink og milk. Mag-drink og milk. Mag-drink og milk.